täna õhtul krooniti sind Itaka Maria Keila-Juha Lossis Missis Estonia 2018 võitjaks. Millised olid sinu esimesed emotsioonid? Kõige esimesed emotsioonid olid need, et huvitav, kas need kohad oleks mingi kõne lugeda või? Et siis käis peast läbi, et ma ei ole seda üldse valmistanud, siis käis peast läbi, et nii tore nädal on olnud. Et see oli väga fantastiline, nagu kogemuste võrra rikkamaks ja noh, nagu sellisest kohast kogemuste võrra rikkamaks, mida ma ei osanud oodata ka päriselt. Et see oli nii äge, nii kihvtid, ilusad inimesed ja niisugused, noh, täiesti nagu karbist välja astumine. Niisugune, noh, koos enda selle sisemise tütarlapsega niimoodi sinna sellesse, ma ei tea, mingi natuke nagu muinasjutu maailma, midagi sellist. Et, ja sellepärast ei olnud mul kõnet valmis, aga seda ei olnud ka vaja. Miks sina tulid sellesse projekti? Lõpuks, miks ma otsustasin... Okei, ma võibolla siis ütlen nii, et miks ma pärast esimest päeva, kui meil oli kõndimise proov, siis miks ma otsustasin ikkagi jätkata, oligi see, et ma sain aru, et see sisemine tüdruk, ma kogu aeg räägin temast, sest ta on minule väga tähtis. Ja ma sain aru, et ta on ikka nagu päris peidus. Ja selleks, et teda välja tuua, ma pean teda šokeerima millegiga. Ja ma sain aru ka seda, et ma pean, noh, ma kujutsin ette, et tõenäoliselt ka minu sõbrannadel või veelaki paljudel naistel, emmedel, on samasugune asi, et see tüdrukukene nagu kaob kuskile sinna ära. Ja siis ma mõtlesin, et oli see kõndimise päev oli ära. Ja siis ma mõtlesin, et millega ma tegelen? Ja siis ma mõtlesin, aga tegelen just... Et see oli minu mõelest igati äge. Kui ma saaksin seda kõikidele naistele soovitada, siis ma teeksin seda. Ongi järgmine küsimus, et mida sa nüüd oma missise aasta jooksul tahaksid just nimelt teha sellist, et teistele naistele kuidagi olla eeskujuks? Eeskujuks ma tooksin välja selle, et kas või ainuüksi sellest konkursist need naised, kes osavõtavad, need iga üks väga erilised inimesed, väga erilised naised ja mul on rõõm nendega tuttavaks saada. Mul on rõõm oma uute sõprade üle. Ja see, kuidas nagu need naised, ja ma loodan, et ka mina hoiame ühendust oma väega, üks on naiseliku väega, ma loodan, et ma suudan olla ise enda parim versioon ja siis sellega ehk vähemalt selle püüdlusega olla eeskujuks. Igatahes soovime sulle väga ilusat uut missise aastat ja kindlasti on siin tees ootamas väga huvitavad ka rahvusvahelised võistlused. Nii et jõudu ja jaksu ja sära ikka edas. Aitäh sulle. Kalli, ma kohe tulen kallist.